Abang ni khasuk song norok nai tongo notice live Tripura channel lo ini bo ang haina hai phajapi uka norok ni baskangko ini ang norok ni baskangko phaimani hingke kuno politics ni kongno tui kuno rajniti ni kongno tui tei bibinno borok ni kongno tui saklak ini ni agenda hingke ini hapung hatayo tongnai Tiprasa rok bahai ke hinanggo Nukhungo Rang puisa swnamwi ajiwi tisa nai o kogrokno tuino tini kisisa norok bai koglam salai jaknai. Number 1 agenda hingke sini hapung hatayo tongnai Tiprasa rok bahai ke hinangni bagui rang puisa swnamwi ajiwi tisawi manai bahai ke manai bo lamani bisingtui bo samung khlaimani bisingtui sini Tiprasa rok hinanggo rang puisa Nukhungo swnamwi tisawi manai o lamano bahai ke manai o samungno bahai ke manai o kogrokno tuino tini norok bai kok chelainai naidi rangsani takuk tei buksong sini Tiprasa rokni thinang tei bobishot belai kheno ondokar bahai ke ondokar hingke sini Tiprasa rok bisingo lekhapora manya sorkar bai chakri rijagya o chakri manyani bagui no baksa tini hatar hasteo thangui koila khurui ma tongoyo buni dogano thangui chakorongui ma tongoyo tamni bagui hingke sikonsa bobishotno naharui bobishotno naithoke swnamnani bagui nijini hano yakarui hatar hasteo samung tangui ma tongoyo tamni bagui hingke jotoni no bobishot tongo jotoni no Nukhung tongo obono chasari tisanani bagui no ini nijini hano yakarui hatar hasteo samung tangui ma tonglai jau oboni bagui no rangsani takuk tei buksong ang tin norokno srai kino sanai sini Tiprasa rokni hinanggo rang puisa swnamwi ajiwi tisanani hingke bo lamatui chwng swnamwi rangno Nukhungo tisanai obono phaidi main chwng sawi manani nangnai 1 number sini hapung hatayo tongnai Tiprasa rok chwng thinanggo kaham khlaiui Nukhungno naithok khlaiui Nukhungo rang puisa ajiwi swnamwi tisawi thangnani hingke kaisano lama o lama wngkha rabat kaidi nini Nukhungo rang puisa ajidi tei nini Nukhungno naithoke tisadi obono kaisa sini hapung hatayo tongnai Tiprasa rokni kaisa bobishot tei kaisa atam hnai thinangni jati sini Tiprasa rokni kwrwi phano 2 kani 3 kani tila jaga tonglaijago heidiba norok o tila jaga no haino bolong khlaiui hiklai ta tonidi phalnani bagui bo ta chaitokdi tamni hingke ang norokno puilao saka Tiprasa rokni hinang mwnakjak teibo jora khosor phainai teibo bial phainai teibo masaya manungya jora phaisok painai sini Tiprasa rokni baskango oboni bagui no rangsani takuk tei bukuksong sini hapung hatayo tongnai Tiprasa rok chwng thangui thangnani hingke Nukhungno swngsari uitlangnani hingke ekmatro kaisano lama rabat kaimani bisingtui norok rabat kaidi rangsani takuk tei buksong jesa kaipono norok rabat kainani khaidi o rabat ni bisingtui no sini Tiprasa rok oka kosomni bwsarokno bo chwng mesenui manai tei nini Nukhungno bo nung naithok riui
sari oi manai abo 1 number 2 number hingke ani jaga tongo ani rang tongo rabat cara bo jaga manai yaba baksa baksa oma hairok tini porosno khlai tongmano rabat cara to magana manya painani nangnai paina phano norok bo jaga painai abo norok tomungno sawi manyangi tongkhangke o lamano norok naitugui kari mayang tongkhangke ang norok tini sanai norok taklai phanong thung next year phanong thung norok rabat kainani bagui jotesto norokni khomota tongkhangke kainani bagui norok chaitogui tongkhangke norok angbai dadak sidak malai phaidi tomungno angbai malai manya hingke ani official kokduk namatui norok angbai kereng horoi mano norok rabat cara painani bagui kainani bagui norok chaitogui tongkhangke norok angbai malai di malai manya hingke ani kokduk namatui norok angbai kereng horoi koglam salai mano norok rabat painani hingke kahamke jasai khayei norok paidi tamni hingke kwbang mano 2 namari mokol 2 namari stam norok kwbang mano manui mano aboni bagui just nini rangbo sotik khamyatui samungbo chanatui oboni bagui no ang norokno tini okokno sawo norok rabat painani hingke angbai contact khaidi angbai dadak sidak malai di norok pai manai tei nawi manai norok je khapurtui je norok ni hamjak mongtui 1 step nakangke norok 1 step bo manai 2 step nakangke norok 2 step bo manai 3 step nakangke 3 step bo manai 5 step nakangke 5 step bo norok nawi manai oboni bagui norok angbai dakti fat fat malai di tei ani kokduk namatui norok koglam salai di 3 number hingke tabuk nung cara paikha ha bahai ke nung o rabat nok kainai abo bo kaisa niyom tongo rangsani tahok tai bokso khnadi baksa baksa sini Tiprasa rok ani jaga kom kani sawono 150 bufang kairiwano kaisa butui phayano hinei tabuk di sini borok omhake rabat fosol khlalai tongo do yaba aba belai no rong aba belai no chaya ani jaga kom ha kani sawono 150 bufang kairiwano omo bai nini mungsapano lab tonglak tebo se khoti ingnai tebo se nini o bufang tebo hamyangui dogra chawi thanai aboni bagui ang norokno paithago kaisa sanai jodi no norok rabat kainani hingke niyom no tui kaidi niyom ni kuno bareo ba je kuno khlaiei norok rabat no ta kaidi rabat no kainani asol niyom hingke chalmani 15 foot chalani nangnai rangsani tahok tai boksong abo hingke soman jaga o do soman jaga o hingke 15 foot norok chali di tei hala phai jaga o hingke norok 21 foot ba 22 foot khlaiei norok kainani khaidi ama hake kakhe hingke norok ni rabat bufangni prosur os phainai tei prosur no norok income bo gobang khlai manai ha obake norok rabat kainani khlaidi tei kaisa tabuk sung bortomano nugui tongo rabat hakur khulai mani baksa baksa hingke sabul bai thasokma hingke khulaio yaba abo belekhen chaya tamni bagui hingke baksa baksa wansugo hakur chikon hingke nobar phaikya hingke wagniya bainiya hinei omoya rangsani tahok tai buksong nini rabat no kainani
o rabat fangsani bisingtui kos gobang makai manani musungka hingke ekmatro rabat hakur no 2.5 foot kai norok hakur khurui rabat kainani nagnai omahai hingke se nini rabat bufangni kos gobang ke fainai tei rang puisa bo ajagao gobang ke norok swnamwi manai hakor chikon khlaike hingke rabat baiglak hakor kotor khlaike hingke rabat bainai okogya rangsani takhuktai buksong bainai hakor chikon bo bainai kotor bo bainai phiaba जों tamni bagai rabat kaibya ha जों rabat kaimani hingka o butui no mankanke जों thalui rang puisa swnamnani bagai hediba tomono nung rabat kaiye nini rabatni kosi phaya hingke bahai ke rang puisa ajinai oboni bagino rangsani takhuktai buksong norok muitu narakdi rabat kainani kaisa niyom tongo bahai ke salinai aborbo niyom tongo ang norok no saka tei hakor bahai ke khurnai busuk torinai obo wngkha 2.5 foot kai norok hakor khurui rabat kainani kaidi amake hingke norokni rabat bufangni kos bo gobang gobang ke ongkhornai plus rang puisa bo gobang manai eke rangsani takhuktai buksong norok sawi mamai khena tei bujibai khena ang kha khlaio eke inini koklam panta angoro no sasuka norok naitongman bagai tei khnai tongman bagai norok no belai no ani khapangni hamsokma tei paiplia chiba yaparo aki norok kaham tongdi susto tongdi aino hai fainai kotal video norok bai malai khinai jotono no khulum baikha।